Helle phul gaj anjonge, sigun olode lagey dibatte ekkena. Phulo top nei di. Phulo top bole hinei de aro baire ja puribo. Alsi gorolo baire jebar. Helle ani bej ragele aro no bajibo, goto baro dokke golap phulo gaj anjonge, hi hoide. Ek ret rage, iye, ene bade rageyonge ekdin ek ret, ekkere noyo baje aro, bajeyo no arong aro. E sanette ibetto lagey dim mui de, ibe horo bigun se. Gaccho hulimme. Igun sudo sudo agonne. Dorana ses, season ses oi jeyegoi. Mane je doron ibe ekko gurinei. Buddho hoi bile. Ugure pele dinne. Sip porotte oye noi aro, puron oyon do gacchun. Ibet lagey dinne. Bana indi ekko agey, siyot iya gora guribo. Sip porello diyo aro. Hobin gacchore. Bandor do nuare aro, mon manosikota harap oi jeyegoi. Bandoronotte sobji gaj lagey nuaribo aro. Goda hedon indi bigununo docchona uggoyo nei aro, jigun boron sigun hedon, jigun boron sigun hedon. Indi Sepahijala iyan agede, Chiriyakhana an agede, ei sittun ejonne. Oma ecche uggore maribatte bile iju more, mui indi ejette bobane mon duriyong Buddho. Jodok bar mui baribo iye gorong, totobar mui indi ejem. Mane te aro ulto more iye guribatte, chesta guribatte ejette, indi bandor jare oye, bandor. Senette do bandor nam bojei diyon. Amuno ye hom ni bandorot. Hinno ela pallana. Mama, nuarongor ar ekkena na, oi. Video no gurim ar no, huye nuarongor. Ekkana de. Gacchore o bari siprolo sana aro phul puttone. Duri lakkone ene, hi guribo ar? Indi hi jecche guri helle hotat guri anyong mui gaccho, phul gaccho. Ke ragele aro muri gelegoi, obosta harap obo. Iyan madiyani guri pura gobor ekkan nejang. Ta puron oyede. Gobor mejem kena aro. Ekkena gobor sar mejangotte aro. Tar pore dimer kosa diyong. Bodo sogolani. Aro age sukno sa padai. Sa pada sa banane, jokke sa banebong seke se sa padani mui pele no dong. Mane suge borai aro jokke mui jemai lagem, sobji lagele ba phul gaj lagele siyot donge ai. Tar pore aro sar mui olode hom use gorong. Mane kitchen compost, kitchen sar jiyani age siyani use gorong ai. Tar pore je ton pat, hudi leaf, siyani pele no dong, siyani pojei pojei mane se paniyani use gorong ai. Sobji gacchunot dong. Iyen bohut puron, puro ek bojorottun, ek bojor oyegi. Ek bojor oli ei madiyan. Da de singor singor oyede. Ei siyot do oro bigun dej no doro. Ei goboran anyong de olode ui anti tarattun. Sibe bola mui gaj lagang, hena lagang. Ta pudo ore santi no de. Ta pudo ore bele egoja hoide hitte. Omuk omuk ya, omuk omuk do lagai, tui hitte no lagas. Sorigun olode mane ye sikke ai. Mane arekjono pudobo hi gore, sob somoi ei sene sok, te nijo pogore, nijo pudobo gore te chesta guribak sebe den. Siyani lo. Mone hotte bana mui iddola habang, haba ecchong. Tuk, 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 tuk guri guri. Phul gaj lagey dimmi. Sobji gaj ode dokkon eto hosto no gorilung. Amdade bosta bidire dilung, dilung. Homor bo sulalo. Buro oyonge. Ar homor sulalo. Sobji o lagebar mone noi ar, ar hissu no gurim ar. Bana bandorune hedonni gom no lage o. Goda hi hoide bigununo hedi lakko. Horobi uno hundi utte, uno hundi hamre don, iye hutte nei. Ando dinne bajile bajile no bajile nei. Ande sa. Madi jen madi one hitu nei. Ikke madi anilego muono gai gai o ani no arongoi. Ubore holeyo dim dim guri guri obode helle dim. Helle dim no ele goda huri pelebo aro. Dim dim gotte gotte maj bojor par oi jebo. Ei goro hurure andaje ane ane dong lage. Phul gaj senele ekkena jotton gorongotte, jempai sar diyonge. Sobji gaj do etto te no guri dun. Sobji gaj ole jokke lagem sekkene ijo andaje bujodonge mui. Dimir khosani bek guri dong, sa padani dong aro. Uggo do olo aro hudu lage hijeni dangor bo. Dangor bo madi laga puribo. Cholo, ki tolani jem. Lada puribo goi. No.